Karibu na ndebo mwanchu muligili ase ensemo ya magazeti. Bwa kirabu yake kama tupata magazeti kumanyali atekira sobuli kibona mambia na gazeti ya Taifa Leo, gazeti ya The Daily Nation, ili ya The Standard inagatia magazeti twabetoka kumulekera bona mambia na kumanyali aliyekirwe korwase kendi mpaka litukulia lero. Jonsi karibu aso morobuli nchengoro kwa Geoffrey Nsarigo. Nchengoro kwa Matilda Opaigwa. Okay, na nje na bambwate gazeti ya Taifa Leo dondosa hapa na pale nkoro kwa mwaka James nkarago ili wazo mwanchu muligiringa asa magazeti ya gazeti ya The Taifa Leo alisikia kuonera kitendawiri cha naibu wa Ruto 2027 ekero gazeti ilia ya The Daily Nation kuonera by election fallout Nelia The Standard nebu ata scam loading ayo sina mangana manene ba gazeti ya igole Matilda kurese gazeti ya The Standard. Ase gazeti ya The Standard nebu ati omugano aida kwandra ende yobochano serikali ya Kenya wataona scam loading another sha report omugano guse endemiro yobochano Karen County ya Nairobi endemere yubono ya twalire kira usengase myaka emeronge bere eno yomo nigubono endemere yo yabere etabwate kenega setabwate mata chando bantu batayaro korinde eyone endemero yabege twensemo serikali nkwagacha yali ngenya kitariera aroro asichinse mecho endemere yore ya 23 eka ime yomo cho Karen nigubono egotebekana nigo chipesa na enseme yo ne kwate nyagitari korende nyagitari yo etayo korende kubatikana na gazeti ya The Standard ensemo etenereto murobeleo Social Health Authority ni gobono eganetie osesha nigo eganetie 50 million elio nyale kogita obole mobu bono gwikira bone igafota manyiringa na mbantoki ebauletwe oendemere yo nabo igonchera ki serikali ebangerete tinsebecho yo emanyakara tubunane ghost project omo ino muganora sepita kane omugondoro tabwate moto myaka 21 ya etire mugondo yo begetuna buna kwa tebenga egeiga kisi stadium ali ensemo ende millionaire tutebende millionaire aroro yabekirwe nyagitari serikali yabekirwe nyagitari lakini nyagitari ega nigemanyikane tasa masakaroka kero kugenda gari negetikira aroro getagitiri kende getayo muntu tayo kwete muntu tayo akirino esasi bantu parwaneti yani nasare boigo buneroro. Do you know that I am the Randy Girapa bono obu nabo bwate straight ama Randy Girapa mbwate na muntu kombwata tagucha kauka aye tigango taiga mama ndemero ya wonga kinga nyonkoro akale mubone karagasi nini goko baraide karagasi nakyo chiko grab no bwate bitoki mbwate bitoki gotenka ndagega Kenya yu umanye saba kwa ndaga ya Kenya yu mani sirani tayeri chiko gotenga ya yene ole grab abuna watebire amagrapa straight of right peji akanena boigo ya gatano tigana nayo nkorogo singiti tabwati obomba tele gazeti ya The Standard egotebana how disputed SHA land ghost project cost taxpayers 1.5 billion endemere yo bono nigo ya rire chibesa kosia tumikire chibesa chire 1.5 billion 30 billion yes correct yani chibesa chikubwa tukunga uchende bere yugo sengenya kitari neraroro yani binte bikebike okay na seba manyitenge project neraroro ekendrete buna bone kire gwete shaye go sabanga ne tagete 50 million choko gita ende mereyo korende eyo nengana shaye go gita bana karati ga shaye go gita nero monyene wasina singinchere inseye wizara iliyo bochono ngane nyagitari agachiroro ekire gotanga the deal leaves behind a trail of forged documents, questionable payments and a 21-year-old case bono ekinanki abegetu ekiya kore myaka 20 eno yomo na boigo ni gonga amasakara naroro abekire chisei chire chiobokora na boigo asinsemo yende chibesa nchakanire gochi ase chinsemo kubwatakana nende mereyo korende ende mereyo etabwati boende gusita manyekane tinga gwikira boniga ende mere yungaki yabegitega yabegetwa bona boigenya gitari yo gukwanerwa naki ete yaroro na boiga tanga tax payers paid for the idea of a hospital, an idea that was legally impossible to build.
Page ya kane na wigi ya gatano nyari kumanya umugano yo asenchera engi kirano kigima. Tuna na gazeti ya The Daily Nation munchumu ligere no motegere bono mambia ukwanera ba elections fallout ekero kuligilia mugano oiro bulito epechi ya isiko kigima egotebekaranga abana siasa bali abanene kigima abubanyar ko bagusigere gusiba kubwatesia abarai au kurwansi ebyama bitali andake byabo asobo cholyo bonen obokobo bwaeta ngobara chikumirana no kwamirelwa konene naboigo andake egesusuro kurwase ebyama byabo gotenga top politicians who packed rival candidates in the just concluded by-election are facing disciplinary action, including potential removal from the party and the parliamentary leadership positions. Gotenga karangandake abange bawani gobara chikurusi wa kurwase byama ebyo naboigo abande kurwasi committee chiriba gotenerete abande banyole gesuro gie bunge kubwatika nogo se ogobwate si abantu gete asobo chulibo kebwa etire abwandake irima mincha yechipati chiri chabo ababongo mono bako mulekirwa gazeti ngamo na omujumbe okuru chache south omuyuro muske Anthony Kibagendi yuro omubwata ni chama ya ODM oreka na mwancho mategerali gago sigeta na kubwatesia party ya UPA asobo cholyobo ke bulibwa eta alise county ya Nyamira yubwata inegose ebwate yubwate mili nere Fred Matiangi yonde no omo jumbe osaboti MP Kalabamisi uyogotebekana aboigole wodhem kolende ligarelekana gakobwatisi chama ya DAP unyole DAP ni bwatu bwa matego sebwate Emily ebwate kaine ebwatu bwa matenere Eugene Wamalwa sensomali ya Western uyonde no mo David Governor abuye county ya Ombe inere uyuma wangwa uyubo igonera ogenda mamincha ye chama iri emocholete aliya sensomali ya Kasbul asekeru kilikyo jumbe uyonde no jumbe okituru masabane rumuske Clive Mbane gisairo uyubo igonyara kobaga uyure ocholete na ODM kulinde na nyara kobaga korekana gago support party engao eyugatkaide na Matiangi sabo cholyo bakebwetete abande ngamo no mujumbe guse omo museneta UDA uyo kurunere Senator Abuni Alwale uyo nyara kwa kusapoti chameli ya DAP asensomali ya Malava uyunde no mujumbe ulio nyali nere uyo choletu na UDA Muhammad Ali uyo relekana kwa kusapoti chama ya DCP asensomali ya Magarini abande umujumbe ukabujai nere Majimbo Krasinga uyo choletu chama ya Ford Kenya kulere nigaro lekana boyigoga usapoti umuntu olenge independent otabwati chama ndeyonsi ali chisomo cheka mega omodebiri governor uyo choruna DAP Kenya Ayubu Safura nigaro lekana usapoti umuntu bwe serikali ya UDA unigati yabaliandake wote bakani byama byabo birachikwa egesuro kubwatika no korekana kwenda mamincha yebyama asobo cholwe kebwaitire nyoro mugano uyu ulikira switch page chime gazeti elia The Daily Nation anamona chibe chia kane asigazeti iga kulinde ukomyo kabango chibe chichiri chia kale gabro mchibi yaga tatobona mambigo kwanera paradox of jobless PhD holders watebekana ere mamincha kegima yabaliaba somire kigima goikase jidigiri na kubugolia ebire echi gusibirengo biribigo rubi masomo abange wikaboni gamba bwa timere memi yabande balibo samba bwa timeremo asenso ya Kenya gotebekana ensi ya Kenya nige ego sokya abantu gwetani chiribuse abantu gwetani chimisa togigachiminye auba sombira ba kolere PhD ni jidigiri au kulende abange babo mbalikonyora emeremo wikandi go balisiko batabwa timeremo abande balibusa inkiye kogera chibe chichya gatatu chibwatumbukano ase ense ya Kenya awasaba somo abange babwa timeremo kolengana kilwa somera to semere memi ya aiga ase serikali nyora yonsi chibe chichya gatatu gazeti ni ya The Daily Nation tumyoke The Standard bonoma ase page ya kabere gazeti ya The Standard nige gukwanira aba advocate na boigo gosia ba wakili aiga sense ya Kenya abo babere buna niko andake bagotumeka imeremo yabo gosia masakarari babwate na obubui bali babwate eri kuunereria bali babonete gukorera imeremo gose clients babo konyorumo wakili ogotebingana kwa ukubwata okoboko achiko gokonya ase kindagete lakini kwanyoranga chibesa ni akogotiyo ikobwa chiri kwarenge gocho gwakanira gose nigo konyoranga ni gagokura liba kogokonyo nyare konyoro bwene ni chibesa chinyinge bagosaba bono nekero ina bigose chi complain chabwato kirugo chase bali bagotegerera complaints chiga aramono chiusikanete na ba advocate bono chire goika gose chirange chimisato kubate kana negazeti iga ya The Standard yokoro
kibuna mwakili mwa advocate bagabwanete ko gokonya gusiko gusira si chinga kichekina nigo bono agocha kurusie nibo asore guse nibo bogo elio age babange babo banyara gwetenengia kubatikana nebina obiri bagutenenera. Page ya gatatu wizara ya Obocheno kwera Kenya records increase in new HIV infections nyenye benya morio kiroto wa chika ukwana ngari tukeriga tarikia ya mo utinyo komna kabere bono ni gwekorokia enste ya Kenya na ndeteri seri bagari ya kuwatikana na kirimna kirokurigerio mwaka 2023 nigo cases chirichament kanete chale kichiribu 15 nemo 752 korinde ase omwako yiga nigekorokia buna nigo abantu bali goso mwaka 2024 nigo abantu bali banyorire ebinyenye biga bale 19,991 iyo korokia buna nigo mubaro yonyale tukukina by 19% nga igo nande bono abakenya abange batigire koba abantu batigire kwerenda gusegwetanga kurase omuchando yiga kuba mono nekero ekumolekera buna ekiro narigeria se ekingese kia gati ase gazeti ya The Standard ke kwanderete omugano yo asinchira engi kiranukima amagana health and science ekire molekerete buna silent stories of tutors and learners living with HIV sipeji agatotonyo omugano yo omanyenga ninki andake kia gerire omochando yigo ogenderete gokina kurinde igotana 1.3 million Kenyans na bamenyete gose bali recorded bamenyete ne binyenye biga binyamoleo asa bana bali 62,798 abuna bana bali nse emyaka 14 bamenyete no boroire binyamoleo nabo igo ekirekoro ki new infections aso mwaka 2024 nigo yarenga 19,991 nga iyo koro ki mubaro iyo comment kana koro 16,000 nabo igo 21,007 wose ase akweli ali akokore kana akero asekero nigekoro kibuna abantu gwetani achiribwe 20 nigo bagusiria magimabo kubwatikana na moroira ali agocha akorwa ase omochando obwo ebinyenye binyamuro 9.3% nere gotebanga abana abali bakwambukirirwa omochando yiga gose oboroire bwenyamuro okorwa ase abangina chinga kichoko gonge gota mother to child transmission of HIV nigere at 9.3% yani nga ase abasubati kianda igoro yemya bali bakogongia abaiga kianda igoro yemya nigo bakombokeria abana baigoborere kiagera andake abande mbali kubati amachiko nande mbali korigererwa byachinga kichoko gongia oino buganore ase page ya gatatu gazeti ne ya The Daily Nation. Karakoro mole mugano ndo lekile chibe chichi gatano bono mambia gotebanga feud over Paul Salin link to 2027 na gotebekaranga maiga yobo choli bugo kolekana ubwaelire mwanchi ubwo kebwa kolekana nigo eserikali yarolekanire ege wetogia mono ndake gukwanira igorongi biroge binge yabua ndake ansu ubujumbe bulia abua nyarako goso ubujumbe bulibwa mbere nodho guncha kasbul magarini na marava egotebekaranga nigo andake ensemeli yende amona manyibege siasa ba gikiranga niyo nakotano ko ba Tanzania ba Kenya andake nga nigo bocholibuga koleka dumuli ko kinga nigo lengo mobwingo talengo mobwi kolende iyo andake ko kinga bocholibuga nigo echinsa mochonsi cyanyolete mobwi kolengana uneganiri ayonsi namagana akone kiwa igumu nchumuligele segazibe chigatano yanango ayonsi asega zeti ya The Daily Nation unyara ko bagu kwemanyi naralia ya agokolekana komyoka bwango mpaka gazeti ya Taifa Leo chipechi ene chiakalenga garokuligelia chipechi chiri chiakabere egukwanira abono egetende wire kanene kigma ikyandake omukonyi bwo murayi bwense obono Professor Ibrahim Kidhura Kiriki akagire kuchikotegwa ekiyotebekanga niga bange bono bamerere kirukia ye ekyo abote gusyamate akubatikana analinga nigo banyara ko bagokora kumubwate syo murayi bwense akubaka nobo cholyo bokebuga kolekana uyibwengo mono ni Gladys Wanga uyorelekana ko kora omokia sebirogo biria alenge gusegeta nabo iko kubwate serikali urasensemeli ya Nyanza kubwa byonsi asichameli ya ODM
ulinde uyonde Musalim Davadi uyoralekane boyone ko mubwati sumurai bwensekirage andake gati ya Musalim Davadi na Gladys Wanga yomo boni garage kurali baga alia akiura kindiki ubwo bonene ni goboro ranse serikali ekero mukonyu bumurai bwense asire ko rutwaro bwoba kubatikana nabayiga andake bamirire kirukia yobote nyora umugano chibichia kabere gazeti ya Taifa Leo kirongere kunyara ayonsu monchumuligali mambia bono kulendo kumyoka isato ntra chikorali Matilda ni okwanera upinzani serikali kupambana katika hoja ya Nyaribo yotabakaranga andake bono na andeni goliro chiritindia chakire ekereki na kyomu gavana Unyamiranere omusikamusi Nyaribo kiroberi guchako tegero lituli Jumatano AKye asigalinga andake nigo oiga Nyaribo nigo abwatre igose ali oyo mobu abali bakumubwate sia Daktari Fred Matiang'i nabo igo negati yoyo mobu abalia abatinilibe chama ni garumutilibe chama ya UPA kulinde ine nkisene tira chokora isiko banga ya mwakire isiko nakirabe asumutinilibe chama ya UPA ayonsi negati ya mangana likire gazeti chibichika tatu bono mambia nyanyole ayo mwenye na gazeti ya Taifa Leo. Akurira se gazeti ya The Standard yeri tukuria lero asia mangana siasa page 12 egotema independent candidates and local leaders upset big names in polls ekere gukwanira obuchori obwoboke bwakorekana wiki yeta ekere kororokana egati abarai abanene ime serikali kusi abarai abanene bage siasa agasensi ya Kenya mbale barorokana gosiria gose koluz ase obuchori oboigoboke korengana ne gazeti ya The Standard ntobwate omo speaker bwe National Assembly Moses Wetangula na boigo the former deputy president Moske Rigathi Gachagua abubono baba egati abarai bali banyarite gusiria abarai bali bale gusegeta gusenga abarai bali bale gusira sobochori oboke ngabange babo nigo banyarete gusiria chikuro guse banyarete kubua kolende nigeko herera buna asense muyende gati abari barenge independent gusepata bwate chama specific mbari banyarete kwenyorera obubui kwa monokura se county ya Bungoma puna bono chinse mochiria cha Kabuchai Chwele Ward na boigo nekire mori kirete buna Dr. Fred Matiang'i egati abali arenge konyara gusira nigo banyarete kwenyorera obubui na boigo ntubwate omugavana Gladys Wanga na boigo na bakoroke buna mbanyarete kwenyorera obubui anamono asobochori bwakorekanete ase chiwodi na boigo chibunge na ase ekera utugutigara ase amangana siasa nigo nande ase gazeti gepeji ya 5 na kabere yakotana Wanga Alice upload Mawanga ouster for defying party during mini poll ni ngwana Muralion Sarigo anyara kurigirire buna andake mbale bara anyara gutugutwa kurwa ase chi party chiri chabo ikiagira tibabwatiti ogochika we party ngambasireti abarai bali chi party chaganeti banyara kwenyorera obubwi egati yabo no yoro mokonyi bo mugavana we county ya Homa Bay omoske Mawanga oyibono yarorekane buna bali bonsi bakumusira omo governor Gladys Wanga nigo bono baligiri nchira ya bara chigokora nonye ni impeachment iri komurusio mokonyi bo mugavana ase AVC talimangana naboigo ase abantu bali batoboti ubumenyo bare ase chikambi nigo yarorekanire ababegu bagweswana ni ase mangana yo kose abange babo nigo konyora ababegu bakwebisa egati yabo abo bakonyara wikirania obusali ase chinsemo yino mugano ire libaga se page ya 5 nalimo ase gazeti ya The Standard yeri tuko rero tukirana gazeti ya Taifa Leo gukonera chipechi chia akane bono mwambia bukanuro ukona utiende sasa aanza kuongea loha yesifuna tukonera umujumbe bwensamulia Rieda utiende Amolo yandake onyare kum ochakire korakana ga kumubwatesia agosiku bwati chinkwa na chia Edwin Sifuna uyu mwancho mategerali otebanga andake abali bonsi bagendera kunga serikali yokoboko nigo bali mamincha yoyo kabiro munyakiro gwechama ya ODM Raila Amolo Odinga kulingana na omubunge Otiende Amolo nigo ali gukwana nabamenyi bekanise yamase ebunge yaye atabirunga abange bali barase serikali yobu amate ya broad based nigo bakwenda mamincha yoko ni kwa Raila nabo igo bali bage gwake kuba gotabanga Raila natebe tubwati serikali nigago tebanga nigirobokora aba Raila nachete yamase magatebanga eretarabte ibantu usinachi kubwati Ruto 2027 igo bajume bali bago korabo nigo bakwenda mamincha yi chama ya UDM ero mwana ulikire chibe chia kane igazeti
ya Taifa Leo kule ni chimbe cheka tano nomugano umurali Matilda anyara kobaga kubwatoka madereva wapewa tahadhari msimu wa sherehe ukiwadia yakora kana bagendi niko bono bagi nyare ko bakwa eonyin tindi kigma watakana na kilinga ndake Christmas umete bono kiabiranga Matilda sana kininki aye torai sirimbe yo ngoro kubwira uneko utabana bachaire kubuge kiwakora ninki abana bachakire kubuga igo papa ekiagere suku kubono ngangiri sokura sega zeti jube chicheka tano ekatabanga ekyobekelike tentabanga nayo bosombi gusi public service gya PSV ekikweranga andakeniribya abagendi basoye koba maisobono kigakia abantu abange bachakire kunganya kurwa semi chimene ko chinga chiabo ngotika nichishere gusemega ye Christmas aseba gotabanga eme wesikane menge nigego korwa n'abagendi bali bateliko maiso andani bali bakobeteliwa kokole meremo wetania ekerengo kwanyoro mugendi obeteliwa nga aru Nairobi aikigusi na andaru gusheke Nairobi na andaru Nairobi aikigusi ase lituko yani obutuko no mugaso bono kwanyoro mugendi ulia orosire oyiriro mosikano kokolekana ikyomekega le ukulira abagendi ngabere ndekigma nabayigo betange kuro chimbo ne chiga choko gende chigali asuko mnyoka kolingana no bulingo libo korune kyomekelikyo basombike NTSA ikoro kingandake emebuskane menge yakolirwe niyo korwa sabagendi bali batali kulinda machiko nabayigo bali bakogendia agoseba agoeta akogendi gwetania chinga gichiganeri ayuna mangana likiricho bichikatano bona mambia gazeti ya Taifa Leo na nkoira na se gazeti ya The Standard ekengese muna na chika kote ekengese kia health and science nigo kemolikirete amangana mange egati yabo nigo bono ya molekire aborokia asichi skuru na boigo aborokiwa bali bamenyete na HIV ekiregote bana nigo ya babiri bakonyora chinga kichi kongo ekiageregote na fighting in silence yani bakurwani oboroiro boiga ase obukirirugo se ase abantu batamanyete nganinki bagwetera the untold stories of learners and teachers living bravely with HIV. Not only do learners struggle to overcome stigma, but teachers are also facing problems with a society that fears having those living with HIV handling their children. Yani aborokiwa sichu skuru nigo konyoranga babagire kurwase abana bande gusomwana nigago face stigma. Okonengetwa. Yani wanenge bakonengetwa ngana ki aye no rualete turikobera na umuntu wega nabwate HIV bono umwana uri nyagete na rualete tubona tikuikaransa nero tubona tikobo musani oye mubona tikosoma komo nabo igo asense moyende yatuka ngabali muri go bakonyora chinga kichinko ngwe kyagerekera umwarimu amanyire amanyekanire buna nabwate oburiro obu nere nigo abayiboli abange bagutwara obwoba tabasa gosomi mpabasa gosomi abana ababo ino ekengese kyo kya health and science ke molekiretenga neyu ase obukirano ase gazeti ya The Standard kurinde asense moyende kokwanerere buna embe kusamalio kya mabe akorubuna bona Chief Factory Industry na boigo chinsemo nigo agostaria obongo bwabana gusenigago KIQ ya IQ yani obongo bwabo yani obonga ini bwo mwana bogokea obonga ini bwo mwana bogokea kubatikana kendande niko engana kusia maliokia yega nigakukinia omochando bwoborere bwa asma ikegera ekengese kiga kia health and science kikwandeta mangana mangi kukwanerere naro oborere bwa meningitis iyo kororaka buna meningitis nigo egego chase chinchira ibire mochando iga meningitis nigo gocha it's either ebe bacteria kose viral kolinde nekero ba kwana buna bacteria nige guchiale to muchando mukongo kigera bacteria niko ebona tukurwali gwa ase obwango mono naboigo meningitis nero bono yabere yarekana nando muchando nde ogoita abantu asinchira ere ya bwango sana kolinde gotabona why early care and vaccines save lives yani abantu banyole injection gusabanyole chanjo against oburire bwa meningitis iyo eranyale kubakonya banyara kuburwania asinchira eye meningitis wicheba gwerebe meningitis abantu bamintu beka banale nemeteko rukwe bakora straight sita iyo abanya gitari gusaba manyibate betego utenje nabate navoigo asande ngukwanerere amangana agotana painful injustice as snake bite victims left behind nande bona chingiti koromba chikara abantu asichinse mochiri ya cha Tharaka South gotoke me county ya Tharaka Nithi sobo
mukonyi bomurai bwense musikitire kindiki na nigo yarorekanire abantu nigo banyarire gotigwa bari no muchando baromere ne chingiti bande bona bange babo tibari go chibaigwa obo barigererigwa asobwango mono kuna ebwenerete matritone engityo nyakurumira okoboko butoro okoboko kuri machinse checho butu mape more buyo ayo chete asita iyo nande gazeti ya reire boigo no nje ngurwa style chirorora abanyagitari mbamanyete ngakibago chiko onya yakurumira okogoro sesumo butoro okogoro immediate rent spot mape magenda bu mape magukangana bukwereza gitari iyo manyete no nyorobo konye ndaboigo kurumenda bona abu no muchando bona nchirindite onkorogo asense muyende chi antibiotic agusambalio gayiga abantu abangi bakunywango buna yokurwa ni chi bacteria anemo nali abantu bakwenda bo yokurwa bagura kuru chi pharmacy nigo bona kendete koreto muchando o resistance ekiagera nigo bono achi antibiotic chinyinge bone gachita kore miremo ekiagera andake nabo kwegwa kwanyora kwa iru underdose gose dose irita bwenereti gose taikiraneti kwanyora kwa iru riogori ngawe singe nchutu chiti korigereri kwa na bacteria kyobwate eyubono yairiro muchando resistance yani go ikire point eri no betu ama rioga yeno eguchi antibiotic chitari gukora so mubere kubwatikana na kelibuna andake nigo kwanarire guchitumeka mono gose kwa etu echiri chitabwenereti naba subati bebwatiraneti ndoche naborabu nigo abange babo bakolera ibakora aranchara korase county area ya Marsabit bakora aranchara About we sleep hungry pregnant barabu bana baba baliko basaba kende bataite ko in mar sebi nyorobi gotoke me county ya Marsabit omete Marsabit ngai Marsabit go tensaro goga asembure tali gotua northeastern kereto kwana northern Kenya na boigo northeastern okay asembure tali gotua omura kerore ndagera teyo igaba subati bebwateraneti matrita babwati kibakori tiganda ko boli matrita umusubati akarare musigo tali go sabe kegwe tali umwana asabire bono gari eroro nkyo umusacha bwenete kukubirundo igari eroro musacha yo manyane tabwati kya okay nande njarare muna igotete wacha ikae kwani iko nini simpembelezi aba no right mwatumulile kwira na gazeti ya Taifa Leo irokulile gazeti ya Taifa Leo chibichia katatu kwa na chanjo za COVID-19 zilizochangia vifo vya watoto yakiri FDA ikome kilikulile mangana ndagira na maliogo gia FDA andake nigogia nyarago ikorokia kona no bolingoli bwa korekanire nga chisindake chiri abana bange babetetu igoro ya COVID-19 usoborere bolibuga COVID-19 nigo cheirete amakweli gose kwa abana bange kubwatikana nekyobekeiga gotobekana abana gwetania 10 nigo babere bago kwa kira umwaka kubwatikana ne chisindake chiria chianja kwa chikubitu abana gusabantu igoro ya COVID-19 nomugano ulikire chibichikatana gatatu bono mambia kule yano bulingoli obwo kulende omyoke bwangu gazeti ya The Daily Nation chibichikatana kabere bwato mugano igoro ya lawmakers want ZOP to oversight housing levy abaroshi machiko abajumbe baitoni gobono andake bamugandiri omulingoli bwe chisabu cha serikali nere Daktari Margaret Nyakango uchikuligiria na kulingolia igoro yeshiringi biliona 50 mona isato 63 biliona chicha betu nsema kusiko sangirirwa ne serikali asikirenga gyo kwa gacha chinyumba cyo menyo bwekerengo gensi gose affordable housing Korana bachumba babata banga chibese chiga andake yigo chikutumeka bube asikirenga getali kelege chiusangirirwa boni wamangandiri Margaret Nyakango kuligiri na kulingoli mangana yuna kuchukurwa oroboti andake kera kuligiri mangana yichi gosi sabu nabo yigo amangana ye budget yense yuna mangana lige chibechi atana kabira gazeti ya The Daily Nation kumyoka sebiti bono mambia gazeti ya Taifa Leo nigebwate omugano asebono egotobakana omugosoli ya Rafael Leao yu ore omugosoli abwe kelabo kelia agia AC Milan ali egoli anyara ko bagako beka nigo nyanyara ko bagekoba yobo nene asi na ko babeka eklabu ya AC Milan ko babusio asili ya Italia Serie A nyora ngumwancho mateli goro omugosoli ya ta omwiburu enseli ya Ureno ngaki anyara ko bakobekera egoli eklabu ya AC Milan na bigo kogenda busio asi eligi ya Italia ekonga Serie A wanulikire sepechi yo mwali ya de Taifa Leo kulende chikagichi chu egotobekanga abamura wanchubuligile usikuligile gali ya gazeti ya Taifa Leo oboigo nabokorora emechande menene kigima yanyolete abangwana bakurukunga na Crystal Palace maiga yogwa ko chigolibere aseligen ase egoliemo kugatikana no enko ya Argentindi kati yabone club guseti muri ya Manchester United
egotobekana nga igoli ya Joshua Saxi na Mason Mount nigo yabe yaete Manchester United obo wiwo tindi wigoli bere asegoli yamo egati yabona Crystal Palace asebono egotobekana nga andake abangwana ba Crystal Palace nigo balirete kirage maiga yugwa ku kigoli bere asikemena nekekelingi getindi mono kigima ya taifa leo Man U hoye baideo mpira ya sana sokoro Man U City mama ke punto Manchester United yo kwa ntubia gai Manchester United Roje onsaliko na Roje onyole mo gwako mupira bagwako mupira go sorigireti TV gara ifande direct go senga tembo ligireti omanya konyora chiko liyo ka mupira iteri gwaso go bo no maito go bo ogobo bana oigwete mani U City yage tumuntu Cristo Palace maten botambe ko bataitore ya mogo tonyara okay tuabagete 2-1 goikraboniga abamura baye akurunga Oliver Glana nere kocha ya Crystal Palace nigo bakolera kirage maiga yokwimburwa nabangona Manchester United mukolera se gazeti ya sensemo yane nonkukolera gagu mwanchubulika tubigenda kwenyenyora bono Matilda kura sensemo yane nakoletekare nakolera sensemo iliyo bochenu. Yes. Okay, igaki umwana minto twakomisirizana igaki umwana minto twakomisirizana igaki liso minto kerogotera make sure no bwateri ogirio gote nimbwateri okwa nikigi yo tere mi torosi bono mambi ayo mwana orete ngotumia nyasaye ngotumia sambi kunyeruka no Matilda tiatwa kone kene asoboteli ntubwate amariogi au lakini ili awoni ntubwate soprano bone yabe point no sokuru gatote kene tubare soprano tugatwara alto tugatwara tenor tugatwara bass tugatwara meso neruga eliogi ndende likuru useless voice useless igobana ndiri ngotumia ayinjira gwate ari oleri ugiri yo mweli bitoko useless eli balelire. Okay. Igaki umwana minto twakomisirizana igaki umwana minto twakomisirizana igaki liso minto nakomisiri wi lero nechitaliki January omotenyi sorry lero nechitaliki etaliki yemo omotenyi yo 12 omwaka no 25 pechi 3 omwana liguta egetinya kubepe wi akorokunere Elizabeth tuku kaki osirina sitayoka miaka bwate life at the okay nigamenyete nyorofi papa muchi mkuu wa Kenya okay naende tikango tebiga nanchete sana okay nanchete sana gocheka cheki vitabu nanchete kusoma vitabu kwa razake ra duniani okay nainde gego tebekana nanchete gutaratara igopa puko igore biita omwana tamba kwani iko nini arafu gigaiga nanchete gwa kontimbu ya nanchete gwesibia mapema agwe yake kia buzuru mbaza buya mapema straight okay igobana goikori none kurende oko moira no nase babwate pitch wicheba gwereba ayo agenda ako ontimbu abutali oro tuarenge kwanza tigamba ira ase tubonete koba okay leo ni siku ya Jumatatu Disemba tarehe 1 mwaka ni 2025 taifa lero pichi kianda dondosa hapa na pale wi Jumatatu okay muke ajitetea kwa kuthibitisha mumewe okay aigabone yekirite andondosa hapa na pale mwacho morigeli etole asakuru ku kaititi egoto kansa igasotiki okay igabone egotebekana iga umusubati nare iga umusubati onigarangiriti bamura bamwabo musacho ebonsipi akarangiri na baiseke bamwabo musacho ebonsipi akamakuru akabatebone gitokora tuikaranze mbatebi nimbwate nkwana nimbwate point abana ba minto okay nyerete bono toyetegerere akamakuru agaswa ko baeresa buya sana mumurumino kurwa gachete nyorofi tanya gontomera kende gyonsipi go chanka giga tanya kulinda bana baje nonye ni taika tanya ko bainyura pi na bantikete ni chemba lendete bono nakinko batebi abana ba minto mundangiri ngajiche
mundigeria achiche. Okay, kumbo muswacho uyu iga chiete garia agaswa gutwara ne vimada. Wiwi vimada lazima vidakumada. Wiwi vikamumada immediately on the spot kwa razake ra duniani. Kurugi gabo nkoire immediately pakas ono molikione kipungeno cherioti sore kipungeno cherioti. Kurugi gabo nkoire mpaka sakurugu so oyo minto ndikerte gaigo korkonere John Musyoki. Kitimani Yata aigan Kitimani Yata kipusa simwa kumupa eke sawati katika harusi bono gaiga. Okay, naboko nyora nimbuate nyarebe no nande nimbuate nyarebe bonde nande nimbuate nyarebe bonde lakini naronga njiti erenta gitokore enyangi. Okay, enyangi kabe kupapa pupa enyangi nkali harusi ya kufana. Okay, bono gaiga enyangi no ere gabo bono musubati umwise koyomo momuro yabwate kando gabo akamakuru agachane sawadi esuti wiwi suti nkali ata eteko musacho yo iga tebe tigunga iga yaja never aiga to kuru suti baba tigana noyo enyangi yaje yakoreki nyangi yae tige koreke namasikani. Okay. Anko ire bakasa koruku kinango nkwarega kinango kware umulikiona koruku chana tikafunga igeko tebe kana iga musubati oyo moyo bano koimoka. Okay. Umusacha narabwate musacho yo kule. Okay, no problem. Bwana Yesu aweke roho yake mahali pema peponi. Okay, bono musubati uyo agachane chari agachane umusani oyo ndo oyo nandabwate umungao diria ikase mbira korora ndo oyo musani oyo ebuna atindikiru agaso agotenga gakimbuya gwakwaye bono yabwate gakimama tegera oya noroche are no musacha kokora kikorupore aso musacha yabwate rero kwete arafu ona agotenga mbuyo yakwa oyo igonde ngakera kora kutego nanche kosiendo brosa nanche kutenga nanche. Okay, mwancho motegereri Ogetembe FM no mwancho murigereri Ogetembe Television Network abu nongo kodre gazeti ya taifa lero kwa razangu ra duniani umuga kanche MC korogo kibacha ngakikwandike ngama ekerole 92 onkorogo timetinga kiwa wachanga mukira dondo yo musubati gochengira uko kwa X ya imagine oyo kabiro mwancho kolende tari mangana onkorogo singecho yebiro okutumenya ke wika never tomanya kogenda umutimoko mapema. National anthem ya never. Hallelujah. Okay. Untulere natatabuki nduji mechando ya chino untulere kibachabuki wi bono igata tego tebi neba toko genda live and direct ntate nkorete burungi iga abana bonsi bina batuakina buya kabisa tuzikaine kiro muntu nabwate biashara bya yagokora gabuguicheba gwereba gwoteba egere tuachikoba bono rero mwana ominto ayenkwa gundua ngetuka nekararia koni bintu raisi kwaretire iga kwaiguire tuka yao buya noroche chi customer chiao chigo chabukira rituko chi customer chiago chingi ya chigo chigo kugori butambe nande kwenda kuoye ebinde nande tari ebimo nande ebinde mapema buya. Okay, bone customer yago gaki
Gaki abageni batarire gocha mwaye. Abageni bachire mwaye mapema. Nande iko nago teti marakoba. Nanda agachaka gote mambi batarachi gocha. Okay, endugu. Gaki okobesi obusiwa mandazi amaguta ye chinyeni yani maguta nara ya ukaranga mandazi ne chinyeni abu kwaraza kera duniani gwicheba gwereba. Okay, omunyo esukari na bintu bindi galende biri bikogenia abageni. Aye nkobesi arafu nkoreki tato bintu goikanko iraneri bwango sana. Okay. Kwa manyakurwo kwa mukanapi kwa kanapi ngatindi gokoraki tindi gokobesi. Gaki no akwirira uwo tato ndani. No akugore bintu kira rituka uwo. Gaki kwa manyakurwo kwa mukanapi erokoreki ogenda gaki ogenda piga abageni baye baba iko. Okay, bona yoro chetuke yao na banga goche osieke nara ogora tebe kwarogiru ora tebe monto nara okorogeire tuka yao ngabinto mbiri kogenda omwana ori ochiore abantu bande ngaba baigoire gosene chipa monto igoire bwani siane spirit igabo. Okay, mapema nchetinda kana bono abantu baro bagocha kireritu kono arabu omanye kuro chiringa aki omwana ominte eroki Gaki ndusi eroki omwana ominto ndusi mate to bagocha bina chisombi ndusi eroki omwana ominto. Okay, kwa manyakurwo kwa mulina na ande nero gokugoria obutambi. Okay, no problem toira ne binyoro gaiga mbarora bakoenga chindagire chinde chintindi. Okay, musacha ga butambi akoimukie bituma kurumwaye okoretera kwa mubekire ndagire yire ndentindi. Okay, omanyakurwo onywa ege bituma kwarazi ekire ere gwikamwaye esegi yarwa nake gona ndebaigwana. Okay, amagere ichingoko oreta butambi gwakarangira abana ba office ba very accurate very intelligent engoko okoretera nande tari yemo okoretera burunge igakwa mubekira kindi gyonse okari kwende bono ritukanya atabwati omanya gochanga gaki Maria gaki ohare kombekira akabangara iga gaki nkoretere gochimugaso ng'enugi na igo igoro manyana akoete ngoko eyire gabu mugonjore eyire gabu. Okay, kwa manyakuru gwakoraki kwanga komwa. Okay, no problem lakini nainu bali mugochi mwakobese ebinto byabanyene nainu bali mukobese ebinto byabanyene moira ni bwangu lakini mono inuaba mubwate chiduka chioliseri abwase nakwane bibangare ebyo. Okay, linda sana ligere chikasoma chino boronge chirende boronge chie keregento buna bagosabe kiagera no yugo no agocha obutambe okogoria lakini tatengo tebia ayetata obwate tukagabu ayetata obwate tukagigabu ligere sana abantu bali yani bakorokwa obvious customers mbiyande Madrid. Okay, obvious customers yani bali bagocha lioka gaki mokobesi aegake iga agenda arageneria abageni bae. If not so rende bona oroche no monto no monto etuke yao barakira ke gosa megati nere kuratanga na kuragunda. Okay, toche sukali abana bao bananga nange gabu amaguto mokungu anya gutumba bono gabu nyomba amasi arosi chichabati chinyinge chionse fogofoga abana bako na koligi gabu. Okay, eduka igoterete kobeso yo mino if not so please sikupemberezi mamake mutoma sikupemberezi wara sikusoroli never hallelujah. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri Wanuga Best ni gobole obwigoro mono aseba bwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids
prostate enlargement igatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samari kao eyokuyarungiya igati yobokoreri bunde ubu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera rituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu cyase na yete na tambi ngasawo yido saboyo mo anye ndobo moyo muna ko batebi nzi ko batebi omurare ne timba so abo timi ndo mo ko yija magaya wam ko be kanga ita ekene inagitari yeye ya konya sana yani bante nyasanya bya mo kireme digama na kwa letu operation mara gatatu okugorono lakini lero ma nda wake te wow awako tomera omupesi lakini lero atumaso tiende bwana ekekerekia soko nda tambe kanyago tare digama na kwa letu operation kwa nombo chama lakini mwana sani maho kwa maana kwa lele gas osteri wakora bwana kanyako yuba na yoga ngoli ba tirete nganya matega na konde mwana yangu ni matega na yeye pie kalimo turogoro nganya hate ngita yeye na kwa robo yeta usana kwa bando batera ai nikamwa nikuja neka hapo kwa mbwa tirete mwa wangu asamange bakirisi ni wetara sete namba chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gutoka Nyaribari Masaba esomwesi miwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakera baibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly yes amangana fees payment egekogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa entanga ni area constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eri akabere eri punko era abana baito chiron ekogerene government institution nkoye kubale first priority baye guchiron bagosomera eri agatatu kare kupsia tumira marieta uchi ese serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamweneta kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building koro diploma artsan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale kwa appeal abaiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito baliga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance tak kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema.